Et inspireerida näitusel märka loodust osalevaid Läänema õpilasi tutvustasid nende eakaaslastest kuraatorid Elsa Johanna Talvistu, Ann-Matilde Saar, Moona Ojaso ja Kriim Kannime kolmest kohvrist koosnevad kuulsatele lastekirjanikele pühendatud väljapanekud, mille nad kuraatori õppekäigus suvel kokku panid. Novembris avatava näituse puhul tahavad nad, et lapsed prooviks erinevaid kunstiliike. No me ootame sinna väga palju erinevaid valikuid, nii mingi video kui ka laul, pilt, skulptuur, et hästi palju erinevaid. Et tavaliselt on inimesed ikka arvanud, et kunst on lihtsalt mingi maal ja joonistus, aga tegelikult on seal palju rohkem erinevaid võimalusi. Mis innustas nii noore seas kuraatorina kätt proovima? Kuna siin saab palju meisterdada, siin saab mõelda, et äkki paneks selle pildi või äkki paneks selle video, siis see on väga vahva, et sa saad ise välja mõelda, kuidas seda teha. Iloni ime tema juhataja Maarja Kõuts ütles, et laste jaoks on kuraatori töö proovimine haruldane. Ma arvan, et ega noortel ei olegi palju võimalusi Eestis kuraatori ametit õppida või teha päris ise omal käel näitus muuseumisse. Et ma arvan, et see on nii muuseumile põnev näha asju laste vaatenurgast, kui siis ka lastel endil. Lisaks Ilon imedemaale on Islandilt alguse saanud projektiga veetilk liitunud Muumimuuseum Soomes ning Hans Christian Andersseni muuseum Taanis.